Masih jauh, Be. Semangat lah, semangat. Mau Siap, jadi siap. orang kaya. Siap, Mak. Ini apa ya? Lah, atau bagaimana kita ini? Ini, pasti ini. Ini kali ini. Lah, bunga aja pada lemah-lemah loh. Sampai ya? Ya, kayaknya mah Ini kali, Bang. Iya, ini beneran. Iya, kayaknya mah. Seinget gua nomornya ada T2 T2-nya. Apa ini apa bukan ya? Coba, Beh. Lihat brosurnya, Beh, itu. Iya, ini kan lagi gua mau lihat, lu bawel amat. Atau biar cepet sampai, weh. Mak, itu mak. Ini mah bagus banget rumahnya, Bang. T2 atau 11. Lah? Bener ini. Bener, Mak. Yang bener. Bener. Yang bener, coba lihat. Ya ampun. Oh, Mak. Masa bener, Bang? Iya, coba lihat. Mas, nyampe lah kita lah. Bener, lihat. Bener. Ini masih gede. Lu sujud juga dong, terus. Alhamdulillah, rabbil alamin. Aduh, gua kagak sangka, gua kagak duga, gua gak nyana rumah kita bener nih, rumah kita segede ini. Bukan kali, Bang. Eling, eling, ya Allah. Mak, kita jadi orang kaya, Mak. Kira-kira siapa yang akan memenangkan rumah mewah beserta uang tunai 100 juta ya? Ayo, semangat gosok terus. Hanya ini kesempatan Anda. Gosok, gosok, gosok pala lu. Saban gua gosok, kagak pernah ada yang nongol angka-angkanya. Apa berita-berita apa kayak gitu? Lah yang nongol, Anda belum siap. Hah? Anda belum beruntung. Anda masih sial. Emang dasar gua masih sial kali. Lah udah berapa botol tahu gua gosok-gosokin, gak nongol-nongol juga. Apes banget. Coba aja dulu, Beh. Apa lo? Coba-coba. Nyaut-nyaut aja lo. Lu kebanyakan tinggal sama nenek lu sih di Tasik. Segala baba lu ngomong dikit lu sautin. Ya kali aja menang biar kita kaya. Ah, diam lo. Lah gua sampok sama tomat lo. Bu Sraktini, lu mah ngedableknya kelewatan. Lah mana? Besar. Jangan sampai lu gosok ke atas-atas. Gua aja kagak pernah lu gosok. Segala botol lu gosok sampai kepala-kepalanya. Ya habisnya kalau di bagian sini tuh tulisannya kurang beruntung terus, Bang. Siapa tahu di samping-samping sini kan ada. Kalau emang dasar belum beruntung, ampe tangan lu tipis juga kagak bakalan beruntung. Tuh lu lihat tuh anak lu tuh. Penuh semangat, penuh sungguh-sungguh, penuh keyakinan. Lah lu ampe kepala-kepala botol lu gosok-gosok. Ini. Abang. Is abang-abang lu kalau dibilangin. Ya bini, bukannya bener dikit. Buset, ngit, apalagi sih lagu lo? Nah, sini gua lihat. Ya Allah langit. Lu, apa kayak lu gosokin, lu bantuin tuh mpok lu? Lu malah bikin-bikin matematika. Lah kan kita lagi di sini, ngapain lu pakai-pakai belajar? Kagak usah pakai-pakai belajar, lu gosokin aja. Ya elah si langit. Nggak gitu, Be. Ini nih, Be. Ini nih dari apa yang langit pelajarin di sekolah nih, Be. Ini permainan ada rumusannya, Be. Alah. Dengar dulu. Dari tadi tuh langit ngitung ada 18 botol yang digosok, Be. Terus dikali jumlah ini ada 500 botol. 500 botol itu dikali 8, 0 kali 8, 0 kali 8, 1, 5 kali 1, 5 kali 8, 7. Hah, bener. Ah, bener. Kemana juga begitu? Baca, Bang. Apa ini bacanya? Selamat, Anda memenangkan rumah mewah. Lah kita menang. Ngit. Lah, pada biarin dah. Lah kita menang. Lagi mancing. Ini adalah kaya. Kita menang. Mas, ayo, agak perlu jualan lagi sayur. Udah, agak perlu sayur. Kita menang. Kita menang. Kita Bapak, ini rumahnya, Pak. Lu siapa? Saya perwakilan dari kantor yang akan menyambut Bapak untuk undian ini. Cakep juga loh. Ini boleh masuk Ayo, nih. masuk Bapak, silakan. Ayo masuk, masuk. Ayo, Mak, Mak, Mak. Sendal lo, sembarangan Iya, Mas, aja lo. saya buka, Mak. Mas, Bagaimana sih lo? Lu pikirnya rumah lo yang dulu apa? Dan pada Nora dah lo. Ayo, ayo masuk, masuk, masuk. Ayo, ayo, ayo. Alhamdulillah. Kasih salam dulu kalau masuk mana-mana. Assalamualaikum. Ayo, Bapak, Ibu, silakan, silakan, silakan. Tin, silakan. akhirnya Tin, kita punya rumah baru. Alhamdulillah, Bang. Sini apa lo? Lah, lihat apa tuh? Ih, bagus banget, Bang. Lampunya Tin. Selamat ya Bapak buat rumah barunya dengan Bapak siapa? Kenalin, saya Rojek. Panggil aja Ojak. Iya Bapak, iya Bapak Ojak. Selamat ya Pak. Bang, siap. Gua kayak menteri baru turun dari pesawat. Ibu. Oh, kita foto dulu, kita foto dulu. Wangi juga nih kayak bunga sirih. Foto dulu ya Bapak Ibu. Ah, foto. Ayo foto. 1, 2, 3. Ah. Silakan Bapak Ibu diambil minumannya. Ya, ya. Ini. Minum kalian. Nggak usah ibunya aja. Iya, Tin. Selamat ya. Buset, lah. Selamat. Maksud lu apa nih kelempar-kelempar kemari? Wah, lu mah ada-ada aja bagaimana gua mau minum? Kagak apa-apa dah. Iya. Udah. Lah, kan belum diminum. Iya, ini nggak termasuk Bapak. Buset, Nggak apa termasuk, maksudnya Ibu. ini? Lah, Maaf, maaf. lah apa begitu ceritanya? Rumahnya aja. Lah, Rumahnya aja. Kok diambil lagi sih, Bang? Lah iya, lah kita belum minum. Nggak usah, rumahnya aja. Nggak termasuk soalnya. Ya udah. Gua elap begitu ada jebakan hitung-hitung. Iya, selamat Ayo, menikmati Mak. ya. Buset. Ini, buset, buset, gini. Ini ada kristal di jantung, Dini. Ini apaan ini? Bagus banget. Puas nonton. Wah, kamar mandinya bagus banget ya. Wah, ini sih kamar mandi kesukaanku. Kacanya juga bagus. Aku seneng banget. Hi. Iki apa ya? Buat modal kok begini amat ya kalau orang kaya. Gak enak banget ya. Gini kan lebih enak. Nah, begini yang bener. Keren banget laptopnya. Wih, yang ada apel kreoknya lagi. Ih. Kita buka dulu nih. Ini browser. Nah, ini ada video nih. Oke nih. Oh. Volumenya mana ini yang Aduh. Nah, kalau gini kan bisa rame dagangan aku. Hi. Tini. Busreng, Tini. Lu ngapain dagang di sini? Bikin malu aja lo. Tetangga-tetangga kita kan konglomerat semua. Mana mau dimakan-makan beginian? Aduh bang, ini namanya fashion. Passion. Lalu dagang minuman bukan dagang baju. Passion dari mana? Fashion tuh hobi bang, hobi. Hobi. Kagak ngerti gua. Passion, hobi, passion, hobi. Lagu-laguan bahasa lu. Lu kan juga baru tinggal sebentar di sini. Gua, ilah, lu nolongin gua dah. Gua minta tolong beli nasi, gua lapar banget. Nasi sama kepala tongkol. Di depan tuh ada yang jual, ada yang dagang tuh, belok kiri ya. Sekalian sama gorengan ya. Ya, tolong ya. Ya udah mau beli berapa? Separuh aja gorengannya. Gua lagi belajar soalnya, lagi belajar dari orang kaya. Jangan kebanyakan makan gorengan. Bukan begitu, Tini. Katanya mau jadi orang kaya makannya gorengan tetep. Ya lo kalau dibilangin laki, apa aja disautin. Ntar gue sampok sama duit lo. Ya udah sini uangnya. Jalan dah tuh. Kurang. Kurang bagaimana sih? Pala tongkol paling 10.000. Ya, udah jalan tuh. Ya udah nih dijagain Ya loh. gue jagain. Siapa juga yang mau gondol beginian? Jagain, awas harus laku Iya. semuanya ya. Iya, laku bodo amat. Ya, Tini. Dagang begini orang tertarik juga kagak. Gak lah begini-beginian dilak-lakbanin. Ya ilah. Ini tutup tar alot lagi. Begini, mana tertarik-tariknya? Apa maksudnya ini tulisan? Boleh ngutang. Ya Tini, kapan kita kayanya kalau begitu ceritanya? Tapi kan gue udah jadi kaya ya. Gue suka lupa. Perasaan gue masih miskin aja. Biar gue tambahin. Biar orang-orang ngerti. Kalau ngutang itu, kalau begini ceritanya, orang banyak yang ngutang. Ini yang gue tambahin. Boleh ngutang, tapi bayar dulu. Bayar dulu. Ya, jelas spidol wangi amat ya. Pakai nasi dulu yang banyak, biar pada sadar. Hah, ya dah, gue bantuin juga dah bini gue dah. Orang-orang komplek. Orang-orang komplek. Nih, lihat nih saya dagang. Ada sirup, ada kopi. Kopi, kopi, kopi. Lah, gue yang dagang, gue yang manggil. Bagaimana ceritanya? Air panas, air panas. Siapa yang mau disiram air panas? Jangan bang, panas. Ya iya emang panas dari dulu. Aduh, capek juga ya. Ini teh baru lantai 1. Ntar gimana lantai yang lainnya ya? Aku istirahat dulu deh, ah. Awas kakinya. Orang kaya tontonannya bahasa Inggris semua, nggak ngerti. Lang, orang kaya teh nguasain banyak bahasa. Nah, kita juga harus ngikutin mereka. Tontonannya kayak gini. Gitu ya teh? Lang, kamu teh paham? Hebat, euy. Ya enggak lah teh. Pura-pura paham aja dulu, nanti juga akan paham. Tuh. Oh ya. Oh, lihat. Lang, teteh mau meni sedih, Lang. Sedih nggak ngerti. Makan yang banyak. Enak, Mak. Sayuran tuh kamu tambah lagi. Tahu itu loh. Siapa suruh lu pada makan duluan? Kagak nungguin baba lu. Laper, Beh. Ya lapar juga kudunya lu nunggu gua. Gua kan kepala rumah tangga di sini. Dari tadi nyari abang nggak ada. Etin, kalau lu niat nyari gua, pasti ketemu. Gua kan di depan lagi ngasih makan ayam. Terus lu ngapain makan pada kagak pakai sendok? Masih pada pakai tangan. Ingat, kita sekarang udah jadi orang kaya. Harusnya lu mikir, belajar jadi orang kaya. Pakai sendok, pakai garpu, kalau perlu pakai pisau. Ngerti kagak lu? Kalau orang tua lagi ngomong, dengerin. Iya, Beh. Lapar juga gua. Bu Sreng, ngapa gorengan separuh begini? Lah kan apa yang bilang suruh beli setengah aja. Ya udah jadi dia. Astagfirullahaladzim, Tini. Bang bilang setengah soalnya. Diam loh, diam. Kita kan jadi orang kaya. Pikiran rubah ngapa? Pikiran rubah. Kelakuan rubah. Kagak ada sadar-sadarnya loh. Tin, lihat nih si Sekar. Sekar kan udah gede. Bentar lagi juga dia ada yang ngelamar. Entar kalau dia disuruh lakinya beli gorengan terus digigitin separuh gara-gara ngikutin elu, bagaimana dia di mata lakinya? Bagaimana? Iya, Bang. Jangan iya-iya aja lo. Dari miskin sampai kaya, lu cuman iya-iya aja. Ambilin nasi ke gua. Laper juga gua. Udah nggak usah. Lu kan udah pada makan. Gua kan belum. Jadi wajar kalau gua makan segini banyaknya. Ya udah, Bang, habisin aja itu. Lah iya gua habisin. Nih liatin baba lu nih. Pakai garpu, pakai sendok. Cara makan orang kaya begini. Perhatiin. Loncat dia. Apa lu pada ketawa-ketawa? Jaring jatuh. Emang dia mau jatuh? Nggak apa-apa emang Bang jatuh juga. Masya Allah, astagfirullah. Tempe belagu amat gua makan nggak mau. Beh. Sayur, sayur Bang. Taruh situ. Kagak terima amat selada gua makan. Biarin emang demonya begitu. Ngapa lu pada ketawa-ketawa? Enggak, Beh. Makanya yang bener, Beh. Jatuh semua gitu loh, Bang. Apa lu pakai kagak ketawa? Lu pikir gua lagi main lenong lu ketawain? Ya bukan, Bang, itu jatuh semua di Biarin orang demo jatuh. Mau pakai punya lagi. Gak usah. Minggir lah. Ih, si Babe emang ngeganggu wae. Nonton apaan lo? Biasanya sang sang seng song sang sang seng song. Si Babe mah, Beh, orang kaya teh emang kayak gitu. Harus banyakin nonton yang pakai bahasa Inggris biar kita teh ketularan pinternya, ya Bang. Sinetron emang kagak ada apa sinetron? Gak ada, Beh, TV orang kaya. Yah, gak ada jadi orang kaya kalau nontonnya beginian mulu mah. Gini-gini, hang hang heng hong, hang hang heng hong. Belajar. Ada muka lo heng hong. Itu kenapa di atas masih kotor? Kamu gak bersihin ya? Mak, ini teh luas banget, capek aku teh. Luas pisan, gede ini teh. Ya, tapi masih kotor itu di atas. Capek Mak, kalau tiap hari mesti ngepel, nyapu. Ini teh gede rumah teh. Males aja kamu tuh. Atau mending kayak gini aja, Mak, Be. Kita cari pembantu gimana? Ya. Pembantu. Heeh. Lah, pembantu yang bangsanya bisa ngerapi-rapi rumah gitu kali. Heeh. Lah, bagaimana, Tin? Boleh? Iya dah kalau kata malu mau mah. Lah sekalian kalau emang udah waktunya kita kan punya pembantu, ya kan? Iyalah, Be. Tapi nggak ngomong-ngomong pembantu bisa agak bersihin kandang ayam gua. Bisa. Sekalian deh cariin si Cepi dah. Cepi teh siapa, Be? Cepi itu yang kalau apa, kalau yang suka di dapur, yang suka ngencrot-ngencrotin cuka, ngencrot-ngencrotin kecap, ngencrot-ngencrotin madu, Itu air mah. gula. Itu mah Cep, Be. Si Cep. Cep. Si abang, Cep, Bang, Iya. Cep. Jadi kan kalau ada dia kita bisa makan makanan enak ya di hotel. Iya kan? Setuju kagak lo? Setuju.